teman-teman atau buzzer. Kali ini depan gua ada Honda CB 150 Verza tuh. Sebelum kita lanjutkan video ini, yuk kita subscribe dulu yuk. Terima kasih ya. Ya, untuk orang setinggi mungkin sekitar 160. Ini di standar 2 ya. Cukup lumayan sih. Untuk spesifikasinya CB 150 Verza ini kapasitasnya itu 150 cc, terus transmisinya manual, multi-plate bed clutch, kemudian untuk rear suspensionnya semua lampu udah LED ya. Semua lampu udah LED, depan udah LED, bentuk lampu depan sih udah bundar gitu ya. Terus untuk rem depan, disc brake, lampu, kemudian untuk rem belakang, drum, masih bentuk drum ya. Ban, dua-duanya depan belakang udah tubeless, belakang 100/90 dan depan tuh 80/100. Terus untuk percepatannya 5 percepatan ya, transmisinya 5 transmisi, kemudian harganya itu 20.005.000. Basisnya itu Verza. Dan ini untuk kalau yang ini yang peleknya CW atau enggak velg rating itu segitu, harganya 20.005.000. Oke, sekarang kita deketin yuk. Ini lampu udah LED. Ini lampu belum LED ya? Kalau ini udah? Oh, belum juga. Oke, belum LED ya. Semua lampu belum LED. Yang untuk Verza, ini versi murah ya. Tapi yang untuk velg jari-jari itu dijual 19.355.000. Masih pendingin, masih pendingin udara. Bentuk desain seperti ini masih yang lama ya. Bannya juga udah tubeless. Ini ignition-nya masih sama kayak gini. Terus kemudian ada udah digital ya. Display-nya udah digital semua. Nah, di sini udah ada. Nah, ini untuk electric starter-nya. Kemudian ini untuk klakson, lampu jauh, lampu dekat dan lampu sen ya. Ini untuk belakangnya. Belakangnya tuh masih kayak Mega Pro ya, di bagian belakang, lampu belakang. Terus lampu sennya tuh masih kayak Tiger Revo yang lama. Tiger Revo. Rem belakang juga, rem belakang itu masih tromol ya. Itu juga udah ada Kickstarter, masih ada Kickstarter. Makanya ya, kalau dikendarai oleh orang dewasa, pas, ergonominya pas ya. Oke, sekian untuk Verza CB150 Verza ya. Terima kasih semua udah nonton, dan kalau ada kritik, saran, masukan, silakan curah-curah di kolom komentar, dan jangan lupa like and subscribe ya. Terima kasih banyak, yuk, bye-bye.